We are not recruiting FRSC, that's Federal Road Safety Corps, wants job seekers wey dey apply online to avoid scam, because as now, Federal Road Safety say dem no dey seek for any job, employment, like they are not looking for workers. If anything like that, say they want to recruit, is going to appear in major newspapers, traffic radios, and of course their verified Federal Road Safety online. Anybody wey dey go post something say apply for job, blah blah, dem go collect money, no be dem o. Na so dem take draw ear give una for all those ones wey go go fall for hand of scammers. So many things are going on online now wey be fake. Federal Road Safety is warning that you should beware, don't fall a victim. Na so dem take talk am. Work no dey, everybody dey book na, everybody dey book, be like betting. Dem dey book ahead. No be one guy, e dey go submit application every time. Dem say no work for the company. Every day e go submit application. Every day, every time, dey submit application. And the post wey e dey find, secretary. Chai. The person wey dey there before don die. Ewe. He hear person die, na go submit application. As e reach there, na, "Sorry sir, there's no vacancy." He say na lie. We didn't put a He say na lie. Say person na vacancy, they say person don die. Say even attend the burial today, sure. Say he die too. Na him show them the obituary. Say, "See, I dey there. I dey the burial. See where I dey chop rice. This guy don die. When I give you this work." So people dey find work desperately. You must follow the due procedure or if leaves procedure. They say, "Hey, we have to follow the procedure again." If the person don die, you want me to wake up? Oh, goodness. So I don't blame anybody. Work no actually dey actually this period. There's no job. Even we wey dey do this work sef, work dey now dey do this work. Imagine. There's no work now. No work. No work. So people are trying to, if you check online, please, I dey find work o, I dey find work o. The worst part of the scenario be say the ones wey get work are not being paid. Then the ones wey no come get dey find work. Kai. That most, as I tell people, I see some people dey say they write JAMB, they wan go school. I say the ones wey graduate no get work. You wan still go. You dey school, you tell me say your third year, say abeg ma send you 55K for handout. Me wey no complete. Me wey stop for secondary school, you fit say I no get sense or I no like school. Na to avoid all these things. It is well. Online scamming. I no know say the, well, this country. No, nothing wey no dey happen na. A lot of things dey happen. No be even just FRSC. Some other government body sef, people dey always do am online. I no go blame these online scammers because some people wey dey inside the organization. E get one thing wey I see online. One dey wear one oyibo face. I don forget name of that popular person. E go wear face, e look like am. E go follow you do video call. You go think say you dey talk to the real person. At the end of the day, no be. So many technology. Like, father, like Igwe don talk say work no dey. E get one of my guy, the guy dey find work sotey to look for work become im work. To look for work be im work. So na other people dey find work dey call the guy. How far, work don the update. Work don. Na im dey work o. To look for work. So na im go dey, im come turn agent for work because im no get work. No get work. So work na make people dey call am for work. That's wey go submit application for work. They say make e come back on Monday, the secretary. On Monday wey come back, they don sack the secretary. So him and secretary come dey find work for another company. The secretary wey tell am to come back on Monday, as he come, he say he dey come out. Say wetin happen? Say they don sack am. The two of them come go dey look for work.